We kindly invite both ministers to return to their seats. The document showing ceremony has concluded. We will now proceed with the joint press statements. To begin, we invite His Excellency Prabowo Subianto, the President of the Republic of Indonesia, to deliver his remarks. Yang saya hormati, Yang Mulia Perdana Menteri Anutin Chan Virakul, para menteri, anggota delegasi Thailand dan Indonesia, rekan-rekan media yang saya hormati, saudara-saudara sekalian. Pertama-tama saya ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Yang Mulia Perdana Menteri Anutin beserta delegasi yang telah hadir hari ini di Jakarta untuk kunjungan kenegaraan dan leaders consultation between Indonesia and Thailand. Yang kedua, the second leaders consultation Indonesia and Thailand. Kunjungan ini memiliki makna yang penting. Pertama, karena baik Indonesia dan Thailand adalah pendiri daripada ASEAN. Juga ekonomi kita kedua adalah ekonomi yang besar. Sehingga hubungan antara kita sangat mempengaruhi keadaan di Asia Tenggara. Juga kunjungan resmi ini adalah kunjungan pertama Perdana Menteri Thailand setelah 15 tahun. Jadi setelah 15 tahun ini kunjungan resmi yang pertama. Selanjutnya, ini merupakan leaders consultation, ya, konsultasi pemimpin-pemimpin kedua sejak Indonesia dan Thailand meningkatkan status hubungan bilateral kita menjadi kemitraan strategis tahun lalu. Ini menunjukkan bahwa kemitraan Indonesia dan Thailand terus berkembang dan berorientasi ke masa depan. Hadirin yang saya hormati, dalam pertemuan kita, kami telah membahas secara mendalam berbagai isu bilateral, regional, dan global. Sebagai negara pendiri ASEAN, Indonesia dan Thailand memiliki tanggung jawab bersama untuk menjaga perdamaian, stabilitas, keamanan, serta menciptakan kemakmuran bersama di kawasan ini. Di tengah meningkat ketidakpastian global, semakin kompleksnya tantangan keamanan non-tradisional, Indonesia dan Thailand harus terus memainkan peran kepemimpinan dalam memperkuat ketahanan dan relevansi ASEAN. Untuk itu kami sepakat mempererat kerjasama politik dan keamanan, khususnya dalam berbagai bentuk kejahatan transnasional, termasuk dalam penanganan online scam. Saya menyampaikan apresiasi, terima kasih saya atas nama bangsa Indonesia kepada pemerintah Thailand atas bantuannya dan kerjasama yang erat yang telah membantu fasilitasi pemulangan warga negara Indonesia yang menjadi korban online scam.
Jumlahnya cukup besar, mendekati hampir 1.000 warga negara Indonesia. Ini bantuan yang sangat berarti. Ini membuktikan eratnya hubungan antara Indonesia dan Thailand. Sekali lagi, Yang Mulia, atas nama bangsa dan rakyat Indonesia, saya ingin ucapkan terima kasih dan apresiasi saya yang sebesar-besarnya. Ke depan, kami sepakat untuk memperkuat kerjasama dalam pertukaran informasi dan intelligence. Juga kerjasama investigasi bersama. Selanjutnya, pelacakan aliran keuangan. Selanjutnya, koordinasi penegakan hukum untuk membongkar jaringan kejahatan transnasional. Kami juga mendukung pengembangan Transnational Referral Mechanism, TRM, sebagai sebuah terobosan untuk mempercepat perlindungan, identifikasi dan pemulangan korban kejahatan transnasional secara aman dan bermartabat. Kami mendorong untuk terus optimalkan mekanisme yang ada bagi penguatan kerjasama isu-isu keamanan dan pertahanan, termasuk melalui Indonesia-Thailand High Level Committee dan Indonesia-Thailand Security Dialogue. Hadirin sekalian, kerjasama ekonomi tetap menjadi pilar utama hubungan bilateral kita. Kami optimis target perdagangan sebesar US dollar 20 miliar pada tahun 2030 dapat dicapai melalui implementasi roadmap kemitraan strategis. Kami juga sepakat memperluas investasi, meningkatkan akses pasar, mempererat kemitraan antar pelaku usaha, antara lain dengan menyelenggarakan Joint Trade Commission yang pertama kali dalam sejarah, sebagai mekanisme untuk membahas peluang bisnis dan mengatasi berbagai hambatan perdagangan. Kita juga sepakat untuk meningkatkan kerjasama di bidang ketahanan pangan, terkait teknologi pertanian, logistik, pengolahan pangan hingga ketahanan rantai pasok. Di bidang energi, kami mendorong penyelenggaraan Indonesia-Thailand Energy Forum untuk penguatan ketahanan energi dan akselerasi transisi menuju energi berkelanjutan melalui kolaborasi pemerintah dan dunia usaha. Di tengah transformasi ekonomi global, Indonesia dan Thailand juga berkomitmen memperkuat kerjasama di bidang ekonomi digital, termasuk pemanfaatan local currency transaction untuk efisiensi dalam perdagangan dan investasi. Dengan keunggulan masing-masing di sektor industri halal, Indonesia dan Thailand dapat saling mendukung dalam membangun rantai nilai industri halal regional dan global. Di bidang konektivitas, kami menyambut baik pembukaan rute baru penerbangan langsung Jakarta-Bangkok serta Denpasar-Phuket yang diharapkan semakin mempererat hubungan masyarakat kedua negara. Saudara-saudara sekalian yang saya hormati, pertemuan hari ini juga menghasilkan sejumlah capaian konkret, yaitu adopsi roadmap kemitraan strategis Indonesia dan Thailand 2026-2030 sebagai panduan bersama untuk memperkuat kerjasama bilateral ke depan.
Kedua, MOU di bidang pendidikan untuk mempererat kerjasama pengembangan sumber daya manusia kedua negara. Kami juga menyambut baik komitmen kerjasama dan investasi dari sektor swasta, yaitu MOU antara Tourism Authority of Thailand dan Transnusa di bidang pariwisata dan konektivitas. MOU antara BioAxel dan Pro Consilium terkait proyek pengolahan sampah organik. Rekan-rekan sekalian, Perdana Menteri Anutin dan saya juga bertukar pandangan mengenai berbagai perkembangan regional dan global. Kami menegaskan kembali pentingnya menjaga persatuan dan sentralitas ASEAN sebagai fondasi perdamaian, stabilitas, dan kemakmuran ASEAN. Terkait Myanmar, kami sepakat mendukung upaya ASEAN untuk mendorong implementasi 5-Point Consensus untuk mendorong implementasi 5-Point Consensus melalui dialog yang inklusif, penghentian kekerasan, dan peningkatan akses kemanusiaan. Indonesia dan Thailand akan terus bekerja sama mendorong ASEAN untuk memainkan peran yang konstruktif dalam mendukung terciptanya perdamaian yang berkelanjutan di Myanmar. Kami juga bertukar pandangan mengenai perkembangan di Timur Tengah dan menegaskan pentingnya penyelesaian konflik melalui dialog diplomasi serta penghormatan kepada hukum internasional. Yang Mulia Perdana Menteri Anutin, sekali lagi saya ucapkan terima kasih atas kunjungan yang mulia, atas komitmen kita bersama untuk memperkuat hubungan kedua negara kita. Saya yakin Indonesia dan Thailand akan terus memastikan kemitraan strategis ini akan membawa manfaat nyata bagi kemakmuran rakyat kedua negara kita. Pada kesempatan ini, saya juga ingin menyampaikan apresiasi setinggi-tingginya kepada Yang Mulia dan pemerintah Kerajaan Thailand atas tanda kehormatan dari Angkatan Bersenjata Thailand yang akan dianugerahkan kepada saya. Penghargaan ini di luar dugaan saya dan saya anggap sebagai cerminan dari kepercayaan, persahabatan, saling menghormati, dan eratnya hubungan antara Indonesia dan Thailand. Terima kasih. Next, we invite His Excellency Anutin Chanwirakul, the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, to deliver his press statement. ท่านปราโบโว ซูบิยันโต ท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ท่านคณะรัฐมนตรี ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเยือนสาธารณรัฐอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก และเป็นการเดินทางมายังกรุงจาการ์ตานครหลวงของประเทศอินโดนีเซียเป็นครั้งแรกของผมเช่นกัน ในนามของรัฐบาลไทยผมขอบพระคุณท่านประธานาธิบดีปราโบโว ซูบิยันโต และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียสำหรับไมตรีจิตและการต้อนรับที่สุดแสนอบอุ่นให้แก่ผมและคณะประเทศไทยและอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด
และราบรื่นมาอย่างยาวนานเราเป็นมิตรแท้และหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดที่ช่วยเหลือและเกื้อกูลกันมาโดยตลอดการเยือนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมหารือระดับผู้นำครั้งที่2ซึ่งเป็นกลไกที่ริเริ่มขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านประธานาธิบดีปราโบโวซูบิยันโตได้เดินทางไปเยือนประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมปี 2568 ผมมีความยินดีที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงจัดทำแผนการความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยอินโดนีเซียหรือ Roadmap on Strategic Partnership ปี 2569 ถึง 2573 ซึ่งจะเป็นเข็มทิศนำทางความร่วมมือของเราในระยะต่อไปเพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองและประโยชน์ร่วมแก่ประชาชนของเราทั้งสองประเทศการหารือกันระหว่างท่านประธานาธิบดีและตัวผมเองเมื่อสักครู่นี้เป็นไปด้วยบรรยากาศแห่งมิตรภาพและครอบคลุมในประเด็นความร่วมมือต่างๆหลายประเด็นที่สำคัญด้านความมั่นคงและด้านการเมืองผมและท่านประธานาธิบดีเห็นพ้องที่จะกระชับการประสานงานในทุกระดับโดยเฉพาะการพบหารือระหว่างผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองประเทศอย่างสม่ำเสมอพร้อมทั้งใช้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่ให้เต็มศักยภาพอาทิคณะกรรมาธิการร่วมหรือ Joint Commission ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสองประเทศมีความแนบแน่นและก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องความสัมพันธ์ทางทหารที่มีความใกล้ชิดในทุกระดับและทุกเหล่าทัพเรามีการฝึกร่วมกันทางการทหารด้วยความต่อเนื่องมาโดยตลอดซึ่งแม้กระทั่งตัวท่านประธานาธิบดีเองก็ได้เคยเข้าร่วมฝึกกับหน่วยรบพิเศษของประเทศไทยด้วยขณะเดียวกันเราก็เห็นพ้องต้องกันที่จะสนับสนุนให้ความสัมพันธ์ทางทหารมีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆรวมทั้งจะร่วมมือกันมากขึ้นในสาขาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเราจะมีความเพิ่มความช่วยเหลือและความร่วมมือในการปราบปรามปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะออนไลน์สแกมการค้ามนุษย์และยาเสพติดที่เป็นภัยร่วมกันซึ่งเรื่องนี้เราจะร่วมมือกันมากขึ้นทั้งในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองการเสริมสร้างขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่และความร่วมมือในระดับภูมิภาคอาเซียนที่ผ่านมาประเทศไทยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและได้เรียนท่านประธานาธิบดีให้ได้รับทราบแล้วว่าคนชาวอินโดนีเซียที่ถูกหลอกลวงจากสแกมเซ็นเตอร์ในบริเวณประเทศเพื่อนบ้านของไทยได้เดินทางกลับสู่ประเทศอินโดนีเซียด้วยความสวัสดิภาพแล้วจำนวนมากกว่า 1,000 คนและยังคงรอการส่งตัวอีกมากกว่า500คนซึ่งรัฐบาลของผมจะเร่งดำเนินการให้พวกเขาเหล่านั้นได้เดินทางกลับคืนสู่มาตุภูมิของเขาโดยเร็วที่สุดด้านเศรษฐกิจผมและท่านประธานาธิบดีก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่าประเทศไทยและอินโดนีเซียมีศักยภาพที่จะเพิ่มปริมาณการค้าการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นเราตั้งเป้าหมายการค้าร่วมกันที่สูงกว่า 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีในอนาคตอันใกล้นี้และส่งเสริมการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นในด้านการลงทุนเอกชนของเราทั้งสองประเทศจะมีการเพิ่มความร่วมมือในการเชื่อมโยง value chain ระหว่างกันโดยใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่จากความเข้มแข็งของสองตลาดที่รวมกันแล้วมีขนาดใหญ่มีจำนวนประชากรครอบคลุมมากกว่า350ล้านคนเอกชนไทยมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของเศรษฐกิจอินโดนีเซียและต้องการเป็นหุ้นส่วนการเติบโตของอินโดนีเซียในสาขาต่างๆอาทิอุตสาหกรรมการเกษตรการแปรรูปอาหารการประมงอย่างยั่งยืนอุตสาหกรรมฮาลาลพลังงานภาคบริการและเศรษฐกิจดิจิทัลผมได้ขอให้ท่านประธานาธิบดีได้ช่วยสนับสนุนและดูแลการลงทุนของนักลงทุนชาวไทยในอินโดนีเซียอย่างเต็มที่
และรู้สึกมีความยินดีที่การเยือนครั้งนี้จะนำไปสู่ความคืบหน้าในการคลี่คลายประเด็นต่างๆของบริษัทไทยที่ดำเนินธุรกิจอยู่ในอินโดนีเซียที่มีข้อพิพาทกันมาอย่างยาวนานซึ่งผมก็ได้รับคำยืนยันจากท่านประธานาธิบดีอินโดนีเซียว่าจะเร่งให้การระงับข้อพิพาทนี้เกิดขึ้นโดยเร็วเพื่อที่บริษัทและนักลงทุนจากประเทศไทยจะได้เพิ่มจำนวน Pemirsa, saat ini kami masih menyimak pernyataan pers yang disampaikan oleh Perdana Menteri Kerajaan Thailand Anutin Chanvirakul. Dan tadi kita juga sudah menyimak pernyataan pers Presiden Prabowo Subianto usai menerima kunjungan resmi dari Perdana Menteri Kerajaan Thailand Anutin Chanvirakul di Istana Merdeka Jakarta pada Senin sore. Dalam pertemuan ini kedua pemimpin meluncurkan peta jalan kemitraan strategis Indonesia-Thailand 2026-2030 dengan target perdagangan 20 miliar US dollar dan menyepakati sejumlah MOU di berbagai bidang strategis. Kunjungan ini merupakan kunjungan resmi pertama PM Chanvirakul ke Jakarta setelah ia resmi menjabat sebagai Perdana Menteri ke-32 Thailand pada September 2025. Kunjungan ini juga menjadi kunjungan kenegaraan pertama PM Thailand ke Indonesia dalam 15 tahun terakhir. Demikian breaking news Metro TV, pemirsa tetaplah bersama kami. Prime Time News, kami lanjutkan untuk Anda. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.